Нимӗҫ фашисчӗсен хаяр серепинчен хӑтӑлса ирӗклӗ пурнӑҫа ҫӗнсе илнӗренпе 73 ҫул ҫитрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 30 миллиона яхӑн совет салтакӗ пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен 208 пин ытла ҫын фронта тухса кайнӑ, ҫурри ытла тӑван киле таврӑнайман. Паттӑрсене чысласа ҫӗршыв Ҫӗнтерӳ кунне анлӑн паллӑ турӗ. Эпир вара республикӑра иртнӗ уявӑн тӗп саманчӗсемпе паллаштаратпӑр. Хуйхӑ, асап, куҫҫуль, ҫухату. Вӑрҫӑ хуйхи-суйхи кашни киле пырса тивнӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене асӑнма ҫынсем Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне кунӗпех утрӗҫ. Пин-пин ҫын йышӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсем, хула ҫыннисем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ачасем те. Нихҫан сӳнми ҫулӑм умӗнче вӗсем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ, чечек ҫыххисем хучӗҫ. 12 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ парачӗ пуҫланчӗ. Шупашкар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗнче ҫар ҫыннисем, кадетсем, полици ӗҫченӗсем пӗтӗмпе 20 ушкӑн утса тухрӗ. Кунта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тата хальхи 60 ытла техника хутшӑнчӗ. Тӳперен парашютҫӑсем анчӗҫ, самолетсем вӗҫсе иртрӗҫ. Уява курма 9000 ҫын килчӗ. Пӗрремӗш хут тыл ветеранӗ Анфиса Маркова та. Вӑл 92 ҫулта, Шупашкар районӗнче пурӑнать. Вӑрҫӑ пуҫлансан 15-ри хӗр ашшӗне фронта ӑсатнӑ. Хӑй вара аслисемпе тан колхоза ӗҫлеме кайнӑ. Тыррине те вырнӑ ҫурлапа, утине те ҫулнӑ, турттарнӑ лашапа, молотилкӑпала ҫапнӑ, тӑпачӑсемпе ҫапнӑ. Анне суха сухалатчӗ те анне вырне суха сухалама та кайнӑ. Тырӑ леҫме элеватора ҫакӑнта килнӗ. Вӑрҫи ан пултӑр чорӑх нихҫан та. Халӑх ҫакӑн пекех хальхи пек дружно пурӑнччӑрччӗ. Питӗ савӑнтӑм кунта илсе килнӗшӗн. Чӑвашран вӑрҫа кайнӑ 54 000 салтак орденсемпе медальсене тивӗҫнӗ. 70-е яхӑн ҫынна Совет Союзӗн Геройӗ ят панӑ. Паянхи кун республикӑра вӑрҫа хутшӑннӑ 816 салтак. 13 400 уй-хирте, хуҫалӑхра тар тӑкнӑ ветеран пурӑнать. Хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсенче вӗсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр выҫӑла-тутӑла ӗҫленӗ. Юлашки пурлӑхне ним юлмиччен фронта ӑсатнӑ. Ҫулла ӗҫленӗ колхозра, хӗлле ӗҫленӗ чулха-нускасем сыхса салтаксене ярса панӑ. Окопсем алли-урисем ӑшӑ пулччӑр тесе. Ҫавӑн пек 5 ҫул иртсе кайнӑ. Ҫӗнтерӳ парадне «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнакансем вӗҫлерӗҫ. Шупашкарта 30 пин ытла ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе Ленин проспектӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапама ҫити утса тухрӗ. Асӑну ӗҫ-пуҫӗпе уяв митингӗсем республикӑн кашни кӗтесӗнчех иртрӗҫ. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче пин ытла ҫын вилӗмсӗр полка килчӗ. Канашра вара тӗп тӳремре шкул ачисем стройпа утса тухрӗҫ. Пирӗн асатте герой пулман, но эп шутлап, вӑл ҫӗнтерӳҫӗ. Ун пек ҫынсене пула ҫӗр ҫинче ҫӗнтерӳ пулнӑ. Эпӗ хамӑн асаттепе мухтанатӑп. Пирӗн тӑвансем ҫавӑн пек хӑйсен пурнӑҫне хӗрхенмесӗр ҫӗршыва хӳтӗленӗшӗн савӑнатӑп. Чи пӗлтерӗшли, ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне те хӗрхенменнисен паттӑрлӑхне сума суса акцие ҫамрӑксем нумайӑн пуҫтарӑнни. Паттӑрлӑхпа хурлӑх кунӗсем ҫулсерен инҫете-инҫете ӑсанаҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑрҫӑ суранӗсем сипленеҫҫӗ паллах. Салтаксен паттӑрлӑхӗ вара вӗсен вилӗмсӗр ячӗсем ӗмӗрех пирӗн асра пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев, Александр Петров, Игорь Зверев.